Hodunde ahut pen ahut chot. Good morning, friends. Lasi SE channel nangkelang akorte ingjir do-an tame nanglitum aphan adap akeme. Lasi paderde pin pen ining duk alam chethan phit lonang. Ining duk aphuthak abangke ilitum aso ingjir mate kedam kevang satlang ahem kapali damji adim penang an kaduri dokok. Kaduri dokok aphuthak abangke arve kejang ahut pen, arve kejang ahut pulote kacharli ahem mate amokha adim ili damdedet si ke-ong. Lasi non abang pete tovar banai lo, te aphrang phrang pete kesung chetong nang-o. Lason thakthak si along kaprek kaprek ta theklong-olo. Lason thakthak si kachelang nun paprap pik nangji aphu. Arleng kethe ahin pulote. Lasi sapso alangli aphrang kedamtang aphuthak media atum aphan kachethan palam seta arju pan ik than nangtum. Hodunde ahut pen ahut chot. Bus ta ahut pen ahut si long chot chot. Di. Ante la nangtum aphan hala kai mat hala keparverji abang nangpapardun ma nangpapardun? Penang penang pardunde la, dak keme do Miya atum si nangpardun dur ahut pen ke. Kalang di. Ante ladak ke. Lasi video ta thek panonglo, a video lahelo, alangli aphrang. To Delong Bonai Niko ahut kesung kachetong aphuthak. Bang akhei pulote ilitum aphan ke penang an mate nangkeparpe ta dokok titi mati. Lasi non abang laso ajoine isi pudamlote CM aphan choro me, isi pudamlote CM aphan ke sorsa meme aphuthak lahelo jo. Lasi number 2 along damthu nang, number 2 along abangke chingki chethan alamthe abangke risomar mate sarmar sarpimar atum pulote isi kamatha nangji kenangsot abangke bang ahem arit phri phri pedet nangji lapen penan ning kachedok ning kachehang si nanglitum chetonglo pulote bang akhei along ba dodundedet nangji. Emethang ahem arit dokoklo te laphan si chomunthi nangpo, kosonsi kereng ma kosonsi peneji ma si matha pon nangpo. Non kisiman atum dodo. Bang apenan along kadunjoi, bang apiso pondet atum ta do. Lason thakthak si video lang pon ik. Lasi nanglitum ta video ta theklongpo. Theklong tahai lo lapen kamunthi dam ni dak helo. Monit atum kamunthi dam ni dak helo. Ajahak amonit atum ke thandet tene det, neli video ta me bonai-olo. Thandet tene det alamthe abangke mane ke osomar bihek ta tekang bo badutji. Mane ke jo, so an ta do, lasi ning duk meme laso aside abang tonchen nanglang, ilitum pupe te Karbi Anglong umploppo. Chingthur un-elo, Hemprek vanji ta un-edetpo. Jo. Alamthe abangke. Lasi munthi paka nangji. Pader de pin pen non abangke number 3 along vangthu lonang. Number 3 along vangji abangke video paklangde si lamthe nangpaklangpo. Lang-ik. Theklonglo komatlo pulote lake CM cheng kethip ning arong aje pen. Cheng thipder nangke, acheng thipthu ongte cheng thengthu dak thailo. Lake madu talilo ilitum a CM Doctor Tuliram Ronghang lo. Cheng thip nangli mathek panlonglo ke di. Yo. Number 3 along nangli mathek panlonglo ke. Hello, la langvanpi nangkoklo. Lapen kejutsi alamthe mate 4 number along abang kevangthu angdeng abangke keche kebe ilitum alongri along Bihar bipa nangklempo. Ilitum aphan nangthokai lang, ilitum akeng pak along nangdodunkok mate ilitum alongle pherang along nangdodunkok-si emek reng ak aksi jangthu puno jat abe bepar behai klem ta ilitum ok avi nangkesim nang-ingsi bunchot lang lapen nangthuki lang. Yo, lake langpon-ik dun. या। गुलशन खोज रहे हैं आपको। तो हम जानबूझ के नहीं किया है ना। जानबूझ के नहीं किया तो 100 रुपया क्यों डाला? मैंने 220 डालने को कहा था। और मैंने ऑनलाइन पेमेंट किया था ना। हमको सुनाई ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद यूपीआई यहाँ पर बोलता कि नहीं? रिसीव ऑन 220 बोला था कि नहीं? मेरे पास बिजनेस है, आपके पास बिजनेस है क्या? आप लोग से तो हर इंसान से गलती होता है, हर इंसान से गलती। নাই, আসলে जो মোবাইল আপোনালোকে সদায় এনেকা কৰি থাকে, মই চকুৰ আগতে দেখা পাই আছো, হা। जब पानी पानी हो गया, असली। पानी पानी हो, पानी अब जानेगा। Lasi nanglitum thekponlonglo pa-an video mate nanglitum thekponlonglo pa-an ilitum aphan media dak vangset ta alangli dom nangpi-un lang pulote laso side abang matha cheno. Lahelo. Lasi ilitum kachiri nangji kenangsot jo. Emethang a-Karbi Anglong sita ilitum petrol pump along ta ilitum a-Karbi do ma theklongle ke. Thekponlongle ke dei. Ya. Lasi 4 number along lahelo, lapen 5 number along abangke ilitum kachinghon nei, Santi Santa Suse. Santi Santa Suse neli dambom dambom theklonglok ma video tulpondetlo, lake tailor akimi. Langponnon. Jo nijor pusi manai karilo dei. Angni lagi non ni bune ram mali ke lai le yo. Angni lagi. Langmesen te like comment pida dei, nanglitum eson banai ke boho. Nelitum eson banai thek yo. Labang yo banai bang. Lasi nanglitum thekponlonglo ke, kijutsi along. Nanglitum lason banai thek ma. Lake arnam athek asusile yo. Lake poisa ta damjok plolo, ya ta van damjok plolo ke, akimi a-tailor lo mate noklang kevung pulo dei lake. Ya lasi 5 number along mate nanglitum thekponlonglo ke. Munthi meme nangji lake. Madu ta thekthe ta na, lake thek. So alangli abang e choro nangji. Lasi, so guys, pini hadak ha vlog along abang e la-anchotlo, lasi langmesen pen nanglitum share tha, subscribe tha, lapen neliphan nangrap-un vek nangji.